Stay tuned, Culturu TV. Unom nee des koutu kwalek te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn die aan de ino atoso. Na te abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, kan mij storen voor de kerk. Je moet ook zo software aan mij verheerden. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku Culturu TV traga. Mi lobi kwale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me op een boot traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mote unu na man pan het jaar. Culturu TV. Culturu TV is signing in. En zoals u weet, dan hebt u achter de mic Alston Sana Jong. We zijn vandaag op bezoek bij Oma Inge. En we zullen Oma Inge enkele kritische vragen stellen over de gebeurtenissen van de afgelopen periode. Met name de NPS, want u snapt dat Oma Inge nou hitre, hart en nieren NPS'er. Dus we willen graag weten wat haar mening is om het feit dat de NPS uit de coalitie is gestapt. Als we verder gaan, zullen we Oma Inge ook de vraag stellen: zou Oma Inge vindt voor de plunderingen vinden plaats? Is hebben in een foto, maar met name door de jongeren. Want we weten, Oma Inge heeft een grote fanbase wanneer het gaat om de jongeren. En ze praat ook altijd namens de jongeren en voor de jongeren. Tak sanipsa en sanimus kombung in akondre. En tenslotte zullen we haar ook de vraag stellen wat ze vindt van de zaak van Pakito. Hij is nu aangehouden. Is het terecht of is het onterecht? Mevrouw Therese, welkom weer in ons gesprek. Dit is laat me zeggen, ongeveer een maand zo, doen we weer een interview. Oma Therese, we gaan direct met de deur in huis vallen. De NPS stapt uit de coalitie. U was een van de mensen die zei van, Mik NPS Jombo, Mik de Maharik moet uit de heer Trubu. Staat u nog steeds daarachter? Helemaal. Helemaal. Geen hoofdpijn meer. Geen stretch meer. Ja. Mi ati collectino. Omdat, ik heb gezegd, Oma Inge, nou ons maar die life en. Mi ga strati, me waka. Mi ne waka 3 stap. Oma Inge ote NPS o arastekker. Ja. Net midden naar de keren. Ik ben een NPS'er. Maar mino den in de ene. Ja. Zo. Wel, mi etak nanga mi achter, nanga mi voorzitter, mi etak nanga des maf mi. Want na unu pode. Dus mi etak nanga den. Ik dacht, man. Asan eko weer me ede. Asan eko weer me ede. Mi ate furu mi ede weeri me stretch. Uno de gekozen in coalitie. Ugo join. Fu ben ka fen wan president. Kisa wan president. Fu VVV no ben kom. Maar die ugo of ushi tak noti to utakwansani is net als zout in water. Ja. Dan moet je loslaten. Dus mi altijd etaki. Met tak nanga mi voorzitter. Met tak nanga de partijgenoten voelen. Allemaal Oma Inge tenanga a Devos dengos refi.
De bel me Oma Inge. Oteng yo mek NPS gue mi takuno weri. Ja. NPS ogwe. Maar te i den wan oso. I abuan gesen. Ja. Mapa king. Yo duan sani. You nak pa no kan yo once you napa. I no kan jompo. Tak ti de me haradu kupurta patafra. Ja. Omdat na you na man fa oso. Nee. Anego so. Anego so. Ja. Im don de karipching karama dos don da utaki. Dat we kon overeen dan toko overeen dat we don dat we luku of ade mogelijk dat atafra kan aduku kan moto of anoman moto. Ja. Dus zo NPS libi. Zo NPS do. Dus Oma Inge vindt dat de man pakasani buan, want ibe op een partijcongres en dan de man takino wo supporta san ete en uiteindelijk de man tak de man ook moto. Ja, dus de man die de kara amasa meeting, a vergadering, u vergader, u tak die dem da laatste day. Ja. Uitstappen, inpakken. En mino maklei. Ja. Amoro sweet one Jimmy. Ja. Na DC. Ja. Loko isifa egwe lachend. Ja. Lachend. A foto dis minetro en nooit. Ja. Oma Inge netro en nooit. Ja. U bent trots op de voorzitter? Mi lobem lek mi aif mi ede. Mi lobem tena mi ati. If mi jere was matak was aan me draai me piki gelijk. Ja. Want ano te jompe feti e har sane troe broko nanga dis nanga dati. Maar amandis doe shija. Ja. Hij slaat harde klappen. Ja. Maar in Adena den buba de kimoro kou buba. Den vier den klap ta mij nak den klap. Ja. Dukuta mij taki. Voorzitter cheer mij voorzitter. Ooit dat durven nanga Greg. Ja. Ano matap Greg emofo. Ja. Rusland klap. Nee, ano matap emofo. Ja. Want dat mes do me luku. Ano matap emofo. Omdat te aman charen ka doro. Ja. A pas don nastura fasi. Ano man seki. Ja. Ano man seki. Ja. En zou u teleurgesteld zijn in de NPS als ze de coalitie niet hadden verlaten, Oma Inge? Wel, mi bota NPS doro. Ja. Maar mi no bota nga lek fa mi go nanga blijdschap. Ja. 20 jaar mbabi mi go. Mi bo deni ni mam no bo appartien moro. Ja. Mi bo go, mi stem, mi motoni, we kamo so kondong. En wat vindt u, wat denkt u? Denkt u dat het in zetelwinst, dat het zich in zetelwinst zal uiten, dat apartheid sang go up in wins, in zetels? Wel, sami nanga de fen fumitaki. Oma Inge, mek NPS harik moto, de NPS harik moto. Da NPS e kom baka. Ja. Maar zolang NPS de nina coalitie, na NPS e kan gaan 0 zetel. En mino an NPS broko. Ja. Dus de usdong utaking, do taking, want na afolok mu poteng. Na afolok mu poteng. Dus des ma di bebar NPS hara stekker. Hara stekker. Dayogoro. Dan nu Oma Inge. Staan baka, snap baka NPS. De hara stekker.
de arastekken. En mi vier boom. Mi vier happy. Mi no sap samim taki. Maar mi bezorde wansani. Tak wans NPS. Haar moton na coalitie. De man die zie de instaat voor vorm van trouwen. Ja. De nebroka regering. Want de man op de reserve man. Ja. Voor pot naar de post. Ja. Dus, vrede. Vrede. Den kan go take care India. Ja. Den kan go take care Afrika. Maar utu Sirif Srananja. E oppo NPS baka. Ja. Want sinds mi op 20 jaar mi de NPS, mi geboren NPS, getogen NPS, ik blijf NPS tot de dood. NPS tot de dood. Oma Inge, was masabi harasani, of tenminste, eerst masabi mek akabar bij de mevrouw Patricia Etnel. Dat jere, miwa harik moeten uitasani. Vindt u dat ze succes heeft behaald hiermee? Want niet zij alleen hoor, want de jongerenraad eigenlijk bij geven aan toe dat jere. Volgens mij omstoppen sa ni nga coalitie. Fa Oma Inge is die apistori dat die dame takwan dame harakar ano ewan doing, maar na haring dat eigenlijk akon tot stand. Fa Oma Inge is vierlijk umas masrefi. Erbong. Erbong. Mit na bakaing. Mit na bakaing. Pati charembong. Maar abe wan haren tum si fruku. Of abe gwe atenda be taki dem gwe. Of de ben jumpo de ben gwe direct. De no boshi den op olo. De no boshi no for olo. De no bo fen no for van moktakenda. Daadkraag, aanhanger. Ja. De no bo fen de sandati. De bo fen trasantaki. Maar den shitak NPS kou aswaar langa. Ja. Dus meneer Ruslands door rustig naar een plein. Zonder jugu. Wala mala na Suriname. Ja. Ye luku mi, me luku you. Dat te taki, dat me arki. Te du, me luku. Ja. Maar inom denk taki, di mi nanga yu de na coalitie, da mi ne luka alasani. Ja. Me volk alasani. Ja. Dus, meneer voorzitter Dwing naar zuiverting. Yes, oké. We gaan ietsje verder, Oma Inge. Oma Inge, de NPS stapt uit de coalitie en Chinso baka dat die we jere takwan protestactie organiseren, want we jere gasprijs be oppo, olieprijs be oppo baka, na om 1% en dergelijke. En Ushifa a protestactie waka abem de wan vreedzaam protestactie, maar asan lopen uit de hand. Met name de man plunder want toe winkri, skoto soet na traangas, skoto soet na ekte kugru en a vraag naar suma fout, suma verkeerd. Toch? Dit alles is veroorzaakt, zeggen ze, door de regering, omdat a wanbeleid. Sabi, des ranasma, weri mek ishi desma goso te keer. Foswo ko tapa vraag. NPS motto, precies. Precies NPS motto. En van je vieri, die je jere tak de relasa en NPS. Eigenlijk no de debat na at pistori di si. Wel, dat mi tegi tak mi vier, mi mama tak van mi vieri. Ja. Omdat, no was man o mankar NPS nen tak iben denin in a coalitie. Ja.
Dus die de man go plunder, de man go disi, de man go dati. NPS was niet meer in de coalitie. De man ben jaseng ba tak de neuro komoro. Anawoko unego doro. Oké, dan gaan we nu op die vraag, oma Inge. Een protestactie. Jullie den beelden. Jullie den beelden, jullie Facebook. Jullie nos. Buitenlandse nieuws. Overal in de wereld. Toch waren de beelden te zien. Wat ging er in u om, oma Inge? Wel, lukumota igiwan sani. Walibisma. Im geboren voor sani. Ja. Lukum mojiwa voorbeeld tap mi. Alas ma saptaki. Mi wang. Ja. Bego. Luko omelesi. Omens ma proberi. Ja. Pakito be proberi pa. Koli pakito non. Pikego. Ja. Skotus roto. Curtis go. Skotus roto. Ja. Alas ma go. Skotus roto. De nog geboren vek. Mi wango 3 lesi. A eerste lesi bede. Witte donderdag. A eerste die. Mi go witte donderdag. Wandi fos den kruisig Jezus. Ja. Mi wango. De pot mis don. Pede interview de. Desma. Na onderabong. Binnen. Oh, oké. Ja. Binnen. Dape mis don a telefones kong as donangami. Meneer Alfaisi kong as donangami. Want to kon den tak nangami. Die tak nangade. Niemand heeft gezien. Niemand heeft gehoord. Dus maar dat samitaki. Den kan takia oma Inge beko envang. Den sru dati di ben dape ben kan takia oma Inge beko envang. Maar sang por asani of inosap for wan sande inosap for a begin dem gona sma dem tek informatie tak fa ye dweng. Da asmai sorry tak ku some dwen. Mine kon in beeld. No ansma no esap tem dape nanga temino dape. Maar mi etaki en mi etantaki. Mi botantaki. En het zou goed komen. Want mi no bega nga jugu. Of Brunswijk be kon beyere mi dape. Aben kon dan bos don dan botakang entak luku. Dem chief minaf mongo yunaf mongo. Ma afas faye dweng ine dwembu. Drai anu paraboto. Dwen so. Purdes ma ina pinari. Wan mi ben taki. A betere corona cheer mi. Ma angni no kier mi. Wel corona no kier mi. Da angre effectief kier mi. Da fai ofeni. Je gata puku. Je go ser paket. Famis donja. Misa mangata puku go buy one paket. Mi no man. Nek fate verkiezingen kon we waka huis aan huis. Ik praat die stemkarta. Aso sa pedem bigis mij libitu toch? Dan wens you know aan kong. Ihe. Ja, vliegende schotel. Dan. Je zin brokomang. Tak luku. Wakana den presi. Luku if bigis made. Die abie pinoda. Dat de nek vrouw de ala juru commissie. Dat met den commissie doet dat. Dat je luku den bigis maar die abe moeilijk. Dat te i looking. Dat bigis maar dat ine jeng a gelegenheid. Fugo, take one taxi, go buy a pakket.
teka taxi, kombaka, Ja. a pakket na dubbel. Ja. Want je zegt een pakket 10 kolu. Min pai 50 kolu go teking, go buying. Min pai 50 kolu kombaka. Da omena pakket. Ja. Bijna je lassie. I ano bijna ilasi. Ja. Da ap chimoni di mabi. Da me go na omu. Da want adiri. Want mi be buy fosi. 2 kilo alisi. Da me buy 1 kilo. Ja. Da me buy 1 kilo. Mami no kom beji. Wat disa doing ye doing mif kom beji wat da ik napa nga biji mic na nga biji camera e make foto gimis mam shifa me go buy paket. Ja. Me pina mam ne pina so. Juist. Met pinamam ne pinaso. No. Oma Inge, en u hebt de plunderingen ook gezien. U hebt een beetje uitgelegd eigenlijk, ja, Samiki eigenlijk, ja, als een drit in Akondre, als een Thai in Akondre. Maar die Oma Inge ziet de plunderingen. Sana oma mening about asandati? Je keuring goed of oma keuring af? Mine keuring goed, schreef. Nou aan sheng jisranang. Nou aan sheng jisranang. Sorry, nou aan sheng jisranang. Want sami jere international. Ano angni mek desma plunder. Want of angni naf angni de bego plunder. Na ubo garden supermarket. Pewe bij de san diri. So no manyang uno malibi. May no bogo tek bromfiets. Microwave. Je opa her pop changa her krosi chagwe. Televisie. Dati ano angni na fufuru. Dat na fufuru dat mi keur af. Mino teken schreef. Nek va SRS. Akgebouw knap dape. Na de man dat moet chara nyunsu jifi sabi. Seip sani na kondre. Sa je go broma akgebouw. Akgebouw naki. Akgebouw no naki ano kosi. De na knap dape. De mai fight oppositie. E fight coalitie. Die afvolk. Akgebouw no doe noti. Yes, tongen. Die na ken brokonono. Na you belasting op pijving. Ano den belasting. Want te luka no moro ano bijis ma do de san moro furap chimboy. Na dem chimboy doen. Da van gebouw de dape. Sa gebouw do. Fibroking. De wenkiri sa den go broko. Was niet nodig. Was niet nodig. Maar oma Inge kan begrijpen de emoties op dat moment, toch? Want ik spreek het ook niet goed, wij spreken het ook niet goed namens Culturu TV. Maar je hoort ook de interview, misref bij die menig, dat de man raken verhit, toch? Dus de man, sani de man nga transgas, maar dat negi ja recht voelnak wan winkri broko, toch? Want luku de man taki in wan crowd, in wan menigte, ika absmasa edesine ko boom, toch? En je vindt dat als Culturu of tenminste a korps bemoest zorgen voor veiligheid dat die want dat na a vraag nu de na sangralantis doen tak maar sa abem de Culturu bem seta veiligheid moro boom dat de sandis no bem sa of de man faal des Culturu no bem maksuto want ano mindri busi ude ano pingo ano pakira des ma betok op de recht. Want alla dei sane komoro diri. Dave sane komoro diri. Je ga wenkri no man bij 1 kilo alisi. Ino man bij 1 batra oli. Mino man boranga watera. Ino man bij 1 gasbom. Alla prespe go gasbom no de. Gasbom no de. Da famin bori. Maar u ben taki
Den san dat no de moro. Ja. Den san dat no o de moro. Ja. Alla san u op het kombo. Ja. Maar sinds hoe komst domino shudu next? No haro kom no shi demandis do. Ja. Precies van den kom van bouter sa gwelip alasani. Precies zo alasani is dom. Ja. Mami bewaarschuwde. Dat dem voorzichtig van bouter sa no dong. Bouter sa no dong. De adviseur fe no be jemburai. Ja. Adviseur bouter sa no wan kon man. Ja. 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 No wan kon man. Ja. De adviseur no be jemburai. If de be jemburai, e sore taklukuno duenso. Ja. Ano bofado. Ano bofado. Ja. En je vindt niet oma Inge, want toch maar komt een paar vragen, want de man taki as go to fall. Dat volgens mij taki de activisten, want de man vindt niet, want protestactie, je no mag tek bij de look. Want protestactie, wins je jere tak na want protestactie, je altijd bent dit op je hoede. Toch, mensen moeten gereed staan, politieagenten, met name militairen. Maar wat er dan is gebeurd is, tijdens een protestactie die aan lopen uit de hand, dan de man bij op manschappen. Die sabi fukanchara orde kombaka. Sana oma Inge mening tapatori disi. Lokomotegi. Once des maar bij verhit. Ja. De no bij mak gebruik at rand gaat. De no bij mak sutu. Want a moment alasma ano wang. Ja. Alasma ano asrefi. Ja soms ma mora smera kroiti mora rasend. Agressief, ja. Mora rasend. Ano alasma mananga kroiti. Nek familia sef me waka koi sutu ang bombal. Me drai baka. Ja. Ban mino mananging. Tras ma yoy suang kuning. Ano tak asma wani. Ja. Inwas makabora ng awayeye. Ano ala yeye mananga smeri fa kroiti. Ya so yeye tasmera kroiti ano arasan. Deep ja. Ino sabi wogopchi so ni na kulturu. Suma gon schot ne kisi. I kan op winst 24 Ja. lai. Je zoet alamala. Zonder kogelvest. Maar je lai ne kiseng. Na sa machine nga mi ay na Berlijn. Plantage Berlijn. Machine nga mi ay. Wambus kondre man. Ano alamala, ano alas matapo yung sudgong. Yabat rasma, yabasma, mora siya go mora rasant. Moro arasant. Mora si brudu, moro ara arasant. Des koutu, be mus denk moro fara. Want ano chim koutu, ano alas de young boys koutu, ano so young boys koutu. Ya bumbum koutu di sabden sandati. Nek mbechi wanga wan bigi bere so, nang en pisto. En bere wang. Ebe naf mit grong. Ma ik napanga wan pistol. Sumayo sutanga pistol. Na volk mek ik nap dape. Dayo suta mi tapu. Ef mi man zweeftek yang a pistol met zweefteki. Me zweefteki. Me sorry tak mi nefrede go. Me fred me sorry tak den gruwira no suma den dabusi. 100% den grondwier aan de zomer de dabusi. Nee, maar u zegt iets dieps hoor, oma Inge. Nou, want diep want ja, zo, uno denk ik zo ver atras, maar de man takite de man sutu schot na juist de man agressief. Ja. Maar den grondwiri. Die je china busi. Ano alamalana so wiri. Me gonin busi. Dai me kwan pasi. Da je trap go.
A trap die je trapping. Hij beweegt. A trap die je trapping. Ja. Hij beweegt, hij taki. Ja. Ja, maar zoals je bedoelt, hij taki, hij beweegt. Omdat je trappen toch? Ja. Dat hij i kon. Alla de je trappen toch? Je trappen. Chim hij gwenis. Ja. Chim hij gwenis want je trappen. Trappen, ja. A power thing. E gweniski. Ta power thing goes donk van niski. Ja. Da you tak moro na etak. Ja. Da no you etak moro na vire taki. Dat is don. Daarom familie jami nebo moeiang alasma. Teis don. Da virus refe contact na ngai. Ja. A virus refi. E kon tegi takluku je trap me, je trap me, je trap me, je trap me. Je mas me, mine tak noti. Ja. Maluku ti demo piki you. Somi de, somi de, somi de, somi de. Som du, soim du, soim du, soim du. Da wa viri dati. Ja. O en srefi. O sor ayeye sa ayeye mus do. Dat tegen i tekking, dat gebruiking, nek van sor ayeye, fem sem dunanging, paro fu ak gia power. Dat euroko nanga power dati, Ja. iteranga moradoti. Ja. No gong, no ouro, no nefi, no actie. Omdat die trappen dat die ano da libi moro. Ane libi na do ti moro, hij libi nis chino. Hij libi nis king. Ja. En dit is wat spiritueel, Oma Inge. Terwijl ik op Chimora Fara. Terwijl ik op Chimoro Fara, Oma Inge, dan ik denk dat dit de laatste vraag zal zijn, is de heer Paquito, die het heeft georganiseerd, is momenteel aangehouden. En ja, de man betichtigt hem aan voor wat soort feiten, is hij poging tot moord, hitsisma op, nang er soort san dat hij medeplichtig heet, nang wat los soort sani ook toe. Daarnaast weet je dat de man piki want toe activisten ook toe en liep voor desma san plunder. Oma Inge vindt dat het geen samsa de afgelopen periode op de man plunder, de man nagrasi broko, de man ravage hier en daar, tak na Paquito schuld. Loko, Paquito, no abi schuld. Maar Paquito fout. Waarom zegt u dat? Te yo duan sani, in bereid voor. Ja. Nek fayo kardes magastrati, ibe kardes, we go waka suku uleti. Ja. Ma une plunder, une doen niks. Ja. We waka, to doro pe umgo, we jubos kopu, u drai baka. Ja. Maar, Paquito no denk vara. A proberen we volgens mij die zou derde lezen. Of aan het tweede, dat derde. Ja. Die a doen. Die ik go eerste lezen, jangas koutu kon ingedaan. Tweede lezen, jangas koutu kon ingedaan. Ja. Dat want taki nog geboren ving. Ino geboren ving, ino de gekozen ving. Gado no giaroko. Masra gado no potifi duaroko dati. Ja. Dus altijd Joko een probleem. Of ipsa gado wet. Nanga een wens. Ja.
Want alles mag geboren nanga wang uroko sang gado poti na grondtapu. Na uroko di gado poti na roko dat him do. Of him de one fighter, yo de one fighter. Of yo de one strijder, yo de one strijder. Maar if je nog geboren strijder, ik kan vet 10 jaar langer. Nooit je win one feti. Nooit je win one strijd. Im geboren ving. Im is geboren ving. Pakito, ano one strijder, ano one fighter. Daarom, hij mislukt. De allemaal say go. Die skoutu ken gedrang na skoutu. De allemaal ken gedrang de no de de no geboren ving. De no geboren ving. Gado no jidenga roko. En maar waarop ze gado no ji no mak tek you refi uit je eigen wereld. Maar lukum mo giwan chim for pisi. Di mi bengo, Maisha kon join me. Di Maisha kon join me. A 2 wiki lang o waka. 2 weken. Usriba plains refi. Skoto eru ede. Nooit skoto eru ede. Ad neti duga bros plain. Gri Maisha taki worst Tamara da wogo baka. A Tamara fing data worst mi kodim konetina oso. Mis domilukasan mi tak worst Tamara data di wogo baka. Plotseling mis don jam jere TV den val den da financiën. Ja. Mi tak ha? Maisha taki worus. Maar den da financiën. Ja. De fringi exitapu skoutu. Ja. Dan mi tak iets klopt niet. Iets klopt niet. Want die tegen me worust. Da baka. Da piki wan tusma. Da gono da val de skoutu aan. Ja. Vriend, ik zie naar de skoutu tapu. Oma Inge was niet bij. Ja. Mi ben de nam oso. Mi do mi lukasani. Mi tak vanaf de dati. Want de go. Nooit moro mi futu go. Samsanging. Amesluk. Ja. Amesluk. Baka dat omes bij ben mi oma Inge. Ine gomoro. Nee. Ine gomoro. Nee. De familie misref bel mi tak minom gomora media. Minom gomoro na media. Minom gomoro na media, minom contact moro. Die de man ben konf san falmi anja. De familie mi no bewani. Maar angani na wan takrusani. Ja. If mi wakapsa, mi no mi shiwa wenkri. Angane kirmi. Mi no shinyansani. Ja. Op mi shiwan sandim kanseri. Mote ke mose. No gof goro ko biji monif mi gudu. Ja. Maar mi fubai wan brede. Mote ke mo ko baya brede. Ja. Ano fun mi fun. Na angane kirmi. Maar fi gote kwa biji televisi. Bromfiets. Microwave, des en dat. Ano kang. Ano kang. En Oma Inge, fa Oma Inge is si a proces di so wakagodoro dan. You denk tak wan de mama verbit
protestacties, terwijl de in een wet, de grondwet, tak umag houden voor protestactie, maar vreedzaam. Sabi, u denkt dat door Asandisi smao op een vrees voor protesteer nu? Ja, voor, pardon, ja, voor ons, maar, of sorry, of vrede. Maar like familie, zo, mi no doe moro, mi ne go wakamoro. Mano vrede mi vrede. Ano mine vrede go waka. Ses me waka tap mi leti. Me waka nanga fagado sormi tak temi beji. Fagado sormi tak tadi opo soemdu. So me pake an. If gado tegi mi tak nodu, mine edu. Mine edu not tegen gado wel. Des massa edu desani, make des don dat in teka bijbel dat de lees dat 10 geboden. Tede lees dat 10 geboden, dan make de jere sanga gado tak de no magdu. Maar if gado taki inom potapet tapatafra, dai go dai potapet tapatafra, ide ko lucky. Ano lucky toch? Ipsa en wet. A potwa wet topi mag potipet. Maar die koi pet no maktang dape am tanta patafra. I fout in kado ai. En ano fouti fout I sondu. I sondu. Ino archi gado. I psa gado. Woordu. En fa oma engoja ai libi ane psa gado woordu ai bribi ai libi terang, me bribi teranga in gado. En zo hebt u de woorden gehoord, ai libi tranga en we bribi in gado. Sowieso ik ook, oma Inge. Ik denk dat we het zullen afsluiten, maar voor usroto oma Inge, wasabi a anisa sa oma Inge tai. Fa de kara anisa disi. Fa de kara anisa sa mitai. Ja. Wel, mi anisa gewoon, maar mi gewane. Gewane? Oké, daw. Nakwa odo, mi odo takso. Mina anisa, me tai ede, me tap kouru, me tap so, me tap alleen. Maar, sma libi, anomi libi. Mino moi, mami lo prodo. Hallo, hatsje. Hey, Culturu TV hier op locatie. Weer in gesprek met oma Inge. En u hebt het gehoord, zij heeft haar mening gegeven van Inge Luku. Tegen de gebeurtenissen die Sisamsa de afgelopen periode. En we respecteren sowieso al de meningen van de mensen en hun visie. U hebt het gehoord, ze is blij met de NPS. Ze heeft ook haar mening gegeven tak jere anosta baka den plunderingen nga de soort sandati want if na nyang bekiri da you bem go teki nyang fu nyang. En aan de andere zijde heeft ze daar ook aangegeven dat Pakito onschuldig is, maar Pakito moest lukken if i doan san wa lazy, 2 lazy, 3 lazy en het lukt, dan zou je het moeten laten. Want dat gados refi igia zijn tak niet doorgaan, want een leider is een geboren leider. Als dan sana yang is signing out, oma Inge bekan bardens, maar oma Inge aba okasi fu bardens ma even fenono de. Ja, Fred. Yes, ribik ba, mametegi. Srip Shuiti Miere Takakoru Stefan Oma Inge Nogoni na rommel jere Usta nogoi na rommel Gwendoline Alla den fans voor me die knapu na baka den alla den telefoontje die bel Oma Inge PD Saedu mitak mi dami oso Helen Oma Inge's doledja utak mi nom contact moro ma me soru utak mi de life. Ja, 100%. No edati, no berati, no futati. Awansan nomo di itaki ma moro biji amoro belangrijk sani. Ja. Ilibi. Sana dati?
Asan na de san in de winkri. Doe no man bij. De prijzen, ja. De prijzen. Die man te mi sena boy go bij 1 kilo alisi 45 kolo. Duur, ja. Mi go bij wa yoghurt. Nanga. Wanfla. 100 kolo. Ja. 50 kolo afla, 50 kolo asani. Ja, buamching kannetje zo pap. Ja. Kwekeroos, ja, karu na asani. Met 25 SRD. Ano kang. De mij cheer na volk. Dat mek dens mij go na strati. Ja. Fawe installeer club. Installeersma fugoluku disi dati wan broodje ego de go openen voor een broodje 5 bus maar money no de ala Europe flik machine daar loopt toe maar money no de money no de angre chira volk, zij denken aan volk kodu. Mino man feni, mino man fali ana pem fena da pem mo grabu. Ja, pem fena drape wo grabu na die woorden zullen we het afsluiten. Dat nou odo toe. Alston sana jonge signing out vanuit hier Rangu. En ja, we hadden hier ons gesprek met oma Inge. En until the next time. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari te ana, wogo luku na Culturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pe wang, ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is refpuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuws. Culturu nieuws, pas de vastrat is refpuntu. Suriname zo'n hele klan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masrana.